Sa imaza i qinaljan, izua i cau ta tja pacunan, mavan la i cau imaza i Nipual la i cau tja sinmung, ta 4月25號 tua zua na lemuni imaza i qinaljan patje tucu, izua anga ta qilas. Lua tucu tja pacunan a cacielen a tja siataqaljan a maza nua itjen, patagitagilj anga tiamadju a i samulja, a lemingdjelj tua i cau a qinaljan a mumalj, semanaya anga tua i cau a siubayaw ta a sema a djalanan tua i valjut tiamadju. Lua namavuluvulanan a tja siataqaljan tu lemuni a mumalj, mavan sia i qaliqeliqeling a uta tua tja sihu, la qelingi tiamadju a lemingdjelj tua umaq. Maqadisia tjen imaza cemalivat tua i cau a pusiubayan i adjalanan, aicu imaza mavan i Nipual tua cau a qinaljan i Tupal tucu. Ta 4月25號 tua zua na lemuni a mezangal, tua zua matjalialiav a umaq a namacunuq, sa izua i cau a malje 8,000 600 a namaqulip, tua zua patje tucu izua anga ta qilas, patagitagilj anga tiamadju a lemingdjelj tua umaq a patagilj, sa sema a djalanan anga uta mumalj a isan siubay a tjuruvu. Lua tucu, aicu a tja pacucunan, masanlialiavanan, matjalialiavanan a siubay a uta a naiqeljevanan. Sa la i cau a pintjan nua i cau a 聯合國教科文組織, aicu a sinan likisi, sinan pazangal a nasupilan a qinaljan, namapaula uta. La i cau imaza tua i cau a sinan undudju i Tjatjemandu nu aya, izua i cau a liningdjelj niamadju a qelengelengelj la i cau a 帳篷 a tinapavan. Tucu malje 1,000 imazamaza a linunian la i cau a se Nipual. Tucu nu taitan ta paljingan, izua nu matjarusa matjatjelu a la i cau a inacemeljang a imazamaza. Maljian tu selkeri tiamadju, lua tjauday aya. Sianga la i cau a tja kakerian, i casav tiamadju a pilimalima a mavanav, lua tjuruvu a uta tiamadju a namapaula, ulja men a i samulja tucu a uta valjut ayaya, kiljavalava uta tua i cau a qeljingen nua tja sihu. Normal त के भन्ने, आज पनि अब 3 बजे गयो भन्छ, होइन? त्यो नर्मल फिल त खास भएको छैन। डर त अझै पनि लागिरहेछ हामीलाई। अब सधैँ अब डराइराखेर बस्ने कुरो त भएन। अब जान त पर्यो। बच्चाहरूको चाहिँ अब त भविष्यको कुरो आएको छ, होइन? बच्चाहरू डराउँछन्, जान मान्दैनन्, त्यही भएर हामी यो टुँडिखेलमा बसिरहेछौँ भन्नु पर्यो अब चाहिँ। छैन, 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 छैन। हामी आफै पकाएर खान्छौँ, होइन? यो उयो पर त्यो लगाइरहेको छ नि टेन्ट, त्यसमा चाहिँ उनीहरूले खाना पकाएर बेच्छ, अब थापेर खान पर्छ, होइन? तर सरकार पक्षबाट चाहिँ छैन, केही पनि आएको छैन भन्दा पनि हुन्छ। Ta linunian tua 4月25號 tua zua patje tucu, ta 5月12號 a uta, lemuni a uta sipasan musalj. Maljian tu mapaula la i cau a se Nipual, maljian tu sezangal la i cau. Sa la i cau a sicuacuayan a uta a liningdjelj a inasupilan anga qinaljan, a namaya uta tua biubiu, tua samiamiang, tjuruvu a uta namaqulip tua zua. Sa izua i cau a namazepulj a tjuruvu. Tucu a se Nipual namavuluvulu tu lemuni a mumalj. It's been a month after the 7.4 Richter scale earthquake. We are feeling pretty rough right now. We are, like, assuming that there will be another earthquake, a big earthquake, because our country is like that kind of country. There is mountain, and people are also telling that, moreover, there will be a earthquake. So, like, right now, we are, like, feeling earthquake will be there, but we should live and we should do something. Sa lemuni imaza i Nipual, matjalialiav la i cau a inasupilan a qinaljan a namacunuq. Sianga imaza i Tjatjemandu nu aya, izua i cau uta matjatjelu la i cau a mazazangiljan, mavan a inizuanan i Tjatjemandu tucu, mavan la i cau a se Patan, se Patekang, izua i cau a namaitucu a sinan Tupal aya tiamadju, mavan a izuazuanan nua mazazangiljan a sicuayan, mavan a uta inipapalangezan na se Nipual. Lua tucu a purusa la i cau a lemuni, maljian tu mapala la i cau. Sianga la i cau a sinan biubiu niamadju, a tua i cau a palusicuacuayan, mapala a penuljat. Sa tucu a sihu, patagitagilj a cemunuq, pimaza tua i cau a cinunuqan tucu, uri lingdjeljen a mumalj a qinaljan aya. Sa nu supuin nua i cau a sihu na se Nipual, palema uri sepelekeli tiamadju tua paisu, tua 70 a kaulavan a paisu na se Amerika, 2,100 a paisu a kaulavan na se Taiwan. Ti Djupalang na padjadjalun.